Je vais relancer cette vidéo, je parle vite parce que l'appareil photo n'a plus de batterie, donc voilà. Alors je vais aller très vite, je vais faire comme ça, vous allez me dire stop à un moment, par exemple ici. Je vais dire c'est 3 de cœur, 3 de cœur, je le retourne comme ça. Je mets 3 de cœur dans ce paquet, et je mets ce paquet dans ce paquet. Et par un mouvement de riflement de jeu, le 3 de cœur est remonté. Voilà. Mon explication. Alors vous allez vous arrêter un moment, comme ça par exemple ici. Tirez bien cette carte, la carte que vous aidez à remonter. Tombez sur le 8, sur le 6 de carreau. Je remets comme ça et au moment où je fais tomber la carte 6 de carreau, je fais tomber la carte qui m'a aidé à pousser. Et du coup c'est celle-ci qu'on met dans le petit paquet et on rentre dans la grosse, dans le gros paquet. Moi je rifle le jeu comme ça, il me faudrait faire aussi un coup de pinceau. Comme ça, alors comme ça, c'est pas le cas, en fait, bon moi je ne sais pas trop bien faire. Je finis comme ça et hop, tour de magie, c'est comme ça. Bon voilà, si vous, pour une année, regarde cette vidéo, ciao ciao.